mbuo nyei Iu-Mienh nyei zingh, mbuo Iu-Mienh oc, yiem naaiv mingh, yiem naaiv mungv naang deic oc. Hitv naaiv บรรยากาศ hitv naaiv mienh mv gaengh ndongc haaix camv oc. Dongh mangc duqv buatc liuz, tengx กดไลค์ กดแชร์ deix oc. Mienh camv nor. หมุนไม่ต้องนะ หมุนนะ เข้าออก เข้าออก ไม่ลองหมุนไงฮะ หมุนไปด้านหน้า ไม่ลองดูว่ามันตรงไหนเข้า ตรงไหนออกอ่ะ Mv baac go lorqc, ninh nyungc lon nangv haic. Duqv lon maaih daic. Hitv naaiv yie yiem naaiv nyungc mungv naan oc, yiem naaiv mienh nyei ngaan naaiv, มหกรรม Iu-Mienh lorngh naaiv, mbuoqc Iu-Mienh oc, mangc mienh sieqv, hitv naaiv mienh sieqv waac fangx. Daaih maaih ziangh hoc daaih njaaux oc. Yietc hnoi yietc hnoi, njang hnoi maaih yietc hnoi oc. Hitv naaiv mienh daaih camv oc. Mienh ziouc yangh daaih camv. Maaih deix duqv jangx yangh gaax daaih, daaih mv gaengh taux. เสื้อสวยอะ Mv deix dauh sieqv nyei hoc nzueic nor. Mv hiuv duqv haaix dauh mienh nyei sieqv. Mienh muoz dorh daaih mangc gaax, fiev duqv haaix dauh naaiv mienh camv. Yietc zungv jiex louc nyei mienh daaih. Haaix bung maaih ga'naaiv, maaih mienh nyei ga'naaiv haaix bung. Mbuoqc Iu-Mienh naaiv oc, mv haih gamh Iu-Mienh lorngh naaiv oc. Mienh camv gau, maaih nyaanh maaih lui-houx la'haaix, maaih mienh nyei ga'naaiv.